Dagiti tungkod, iti dana ti biag. Apay, akastoy ti biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Asusan at taga Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da anti-ason, anti-ising kan anti-suling Villanueva, nang runa ni Michelle Villanueva Mina, kan amin akamang ti Villanueva kan Kalika family, iti Ubog, Bangar, La Union, kan Sudipan, La Union. Shout out kada Grace Agtina, Imelda Velasquez, Angelo Asitura Concepcion, kan Danley Orduña. Amin at taga Baculodan, San Felipe East, San Nicolas, Pangasinan, from Federly Ferrer. Lakay ko ani Reynaldo Jose, anak ko ada Jo Marie kan John Ray, from Josephine Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Makablaawan nilakay ko Samson Sabado, Sandaga kan Sabado family, kan amin akabagyan kan Kabaryo ditoy Upper San Agustin, kan ti Shadow Hunter Riders Club, kan ti Presidente da ani Ninong President Docati Alonso Vlog from Joan Sabado. Lakay ko ani Jem Lawrence, Marcos Lorenzo, kan anak ko Adayanyan, kan Faye iti Cagayan. Shout out kada Jermeline Gayon, kang 4138, Remelin Gabriel, kan Flory Medina. Pamilyak di tatangadan San Quintin Abra,
ken iti Kabit-Taogan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Shout out kada Mariel Gutierrez, Nati Agustin, Maribel Bowat, Belinda Ramos, Ana Delfin, Adela Vergara, Susan Ronquillo. Makablaawan pa iti giyawan ken Dawadaw family ken ni Madam Joy from Christine May Dawadaw. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Susan. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube channel yo. Nang runa ideadak paylaeng iti balasiw taaw. Dayti ngamin tinagbalin aliw-liwak iti kaaddak ijay. Ken makadengegak uray madamaak nga agtrab-trabaho. Addan asawa ket adda isa nga anak mi. Naawis matirik na kamang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti kadaraan nga adda iti balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrab-trabaho ti construction. Nangro na kat nagdagaang ti panawin. Ay na, kasta unay tilingat mo halakay. Ala, agpalas ka, tapno saan ama magaan tilingat na talikod mo. Wan bakit? Ay wan, ayan ti anak ta. Impan ko itay di tabalay dananang, napanak kami nakitsenda itay. Kastaya. Sige nga ro tagpalis akon. Tasya akon ti mapan mga lakan kwa na itayan dananang. Sige man nga rod lakay, ta isaganak maton ti pang malaman tayo. Tapno makaina na ka masapa. O sige nga rod. Saan? Bolodak man tayo martilyo ni Nardaw. Apay, anya manon ti aramidan nyo, tatang. Misti marklang tayo tugawan na perdi ti saka na ata kailalamot ano saan ama o saan. Bayan nyo ka din, tanin to nardo ti mga ramid into awan trabaho na. Ay saan na anak ka? Kakaasi lang nga rodan di asawang mag-construction. Pudnot ako nayo, tatang. Mas asya nakatalagan kan kwa na. Nagasat kakit di ata kas kaninar daw ti nakiasawaam. Nagagalt kan narespeto kadagiti nakaikamangan na. Pampanunutok nga rod no kasano ang matulungak, tatang. Kasano ko maamatulungam? Agtrabaho ka? Kasano di anak yaw? Adda kayo mat kaninana. Mabalin ko latamot nga ibati kada kayo. Sa bagay. Ang tingiting manaimbag ano anyaman day tapang panonotam anak ka. Amang ano saan mutlang nga umanugot ni Nardaw. Day tangarod mo ti pampanunutok, tatang. Sapay kayat na nga isulaang ti agtrabaho para kada kami kan ni baby. Adda kada kayo nga agkinaawatan. No, anya ti pagsayaatan yaw. Ti pagsayaatan ti pamilya yaw. Nangrunak at dumakdakkel ti anak yaw. Dakdakkel ton ti gastusin yaw inton agiskwilan di apukaw. Wan nga rod, tatang. Sapay ko maa, taumanugot, anyaman ti mapanunot ko awagas, tapno matulungak. Naibagabot kanyak di tatang baw.
Akasla, kayat mo kano at tulungan nga agtrabaho nila kay mo, Susan. Kastarod ti pampanunutag, nanang. Mas asyanak namin kankwana. Marigrigatan nga agtrabaho iti construction. Ay, talaga narigat ti construction, anak ko. Ang daytamot nga raw ti amo na trabaho. Wen nga rod, nanang. Saan mo't ngamin anakalpas iti panagadal na padak? Naimbaglaangan ata na sursuro na ti ag-construction. Kahit, anya ngay nga raw ti pampanunutom nga itulong kenkwana, anak ko. Anya nga tano, agabrodak laangan, nanang. Ado ita ti agkasapulan iti domestic helper. Kan may sa, kasla nabibiit nga agaplay iti abroad ti babae. Sigurado ka kadi iti dayta pampanunutom, anak ko. Ay, saan akasla ka na ti mayadayo iti pamilya? Nang runa kat duapay latitawan ti anak yaw. Iso nga rod akayat ko kumati agabrod itan, nanang. Tanapigsa kayo pa'y kanitatang. Matulungan nyo pa'y ti asawak amang taripato iti anak mi. No may papan iti dayta abanag. Awan problema, anak ko. Madadaan kami at umulong kada kayaw. Hangam ti parikot. Amang ano di nakapalubusan ti asawam. Ikagumaak ang lukuyan ni Nardo, nanang. Talaga akayat ko atulungan. Tapno maipaayan mi itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Ay sige padasam akasarita ti asawam. Bareng umanugot iti kayat mo amapasamak. Lakay, adda ko maibagakken ka. Ni, anya day ta, Susan. Sumot lagay marabin ng nakaserseryoso ka pa ilang. Adda ko maisingasin ko. Katsapay ko mata maawatan, nak. May papanitan niya aya day ta. Makitkitak ngamin tirigat mo amang isaksakad iti panagbiag tayo. Kakaasi ka ngagtrab-trabaho iti construction. Iso akayat ka kumatulungan. Anya? Tulungan, nak? Ni, kasano ko ma? Bakit? Kayat ko kumati agabroad, lakay. Anya? Wun, kayat ko ti agaplay a domestic helper iti Hong Kong. Kayat ko ti makigiddan ka ni training. Agaplay mo't ngamin. Susan, narigat na itatrabaho. Sapay ado dagiti madamdamag tayo ang makatumpong da iti nauyong amo. Iso akakaasi da iti pagtrabtrabahuan da. Saan nga agpapada ti employer? Adamot dagiti nasisingpot. Anya ti amom no nasingpot to ti agbalin nga amok. Kasla narigat sa daytabang panunutom, Susan. Sige, lakay. Palubusan na kun. Aging gaan na pigsapay dananang kantatang at tumulong kan ka nga agaw-awir ka ni baby. May sapay dayta parikot. Ubing pa'y unay ni baby tapno panawam. Amang ano din na kanto na amamu ti anak ta into nagsubli ka dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak dayta? Adamot video call. Di kanayon kayon to ang makita mo't laang iti anak ta. Amo ka saan ka kontento iti klase iti panagbiag ta, bakit? Iti panagbiag may papaay ko kada kayo. Ngam ikagkagumakmot ni aramiden ti amin nakabailak. Tapno maitad ko ti amin na pagkasapulan nyo iti anak ta. Saan aday talakay? Basta kayat katulungan ang mga isaganay ti masakbayan ti anak ta. Iso a panunutom ko maan na imbag ti singasing ko ken ka. Gapo iti makitkitak arigat nila kay ko amang manggad manang Emmy. Napanunot ko nga insingasing kankwana ti ipapan ko iji abroad.
Katibuk idi ti panag-apply dagiti kadaraan nga agbalin a domestic helper ijay balasiw taaw. Iso a kinayat ko met apadasan. Idi damo talaga asaan nga umanugot ti asawak. Ngam inan-anusak nga inalallukoy. Impalawag ko kenkwana akayat ko ti tumulong aging gaasaan pay nga agad-adal ti anak mi. Uray dagiti dadakkel ko, numabalin, di damat anamungan ti kasdi a planok. Ngam talaga nga impilit ko ti kayat ko. Aging ga iti maysa nga aldaw. Susan, talaga kada desidido ka na mapanagtrabaho di balasiw taaw? Talaga adisidido akon lakay. Para kada tayo matla dagito nga aramidek. Sige, sikatin mo ka mo. Palubusan ka. Ngam no marigatan ka. Agawid ka mutla adagos, kalpasan ti kontratam, ha? Ay na, agyam anak lakay. Sige, makikuyog akton ka ni training ama pan-agaplay iji ibagbaga na nga agency. Aganad kayo bakit? Ado ti fake recruiter ita. Di ka madanagan. Dayjay matla nga agency tinagaplayan idi ni Manang na. Iso akampante kami asaan apeke dayjay. Ala nga rod. Rugyan yun nga pag nadagiti papeles yo. Tapno, maka-abroad kayo adagos. Wan lakay, kat agyaman ak unay kan ka. Nanang, imanugutan ni Nardo nga agaplaya kay Hong Kong. Ay, kasta ka day anak ka. Talaga adisidido kan ama pan agabroad anak ko. Wen nanang, mapan kami ni Manila kan ni training inton bigat. Mapan kami ti ayan ti ama-amuda nga agency. Apagbiit ka no itan ti makapan ijay nga ag-domestic helper nanang. Sigurado ka ba alam day ka at trabaho, Susan? Wen tatang, kat ikarigatak para iti pamilyak. Kayat ko ida nga ipaayan iti naranyag amasakbayan. Isong agtinulong kami nga agasawa. Basta kan anad ka ijay anak ko, Di mo baybayan tabagim ijay anak ko. Wen nanang, tatang, kat na kayo pala kumati makaamo kadag iti agamak. Sana bale, takanayo naktumotlaang nga umawag. Kan sapay ko tanasing pati matumpungak nga amok. Ikararag mi day ta, Susan. Di mo pagdanagan dagiti agamam. Nagruna ti anak yo. Da kami kanitatang mo ti makaambo kadakwada. Agyamanak manan nanang, tatang. Lakay, naipagnami aminan a papeles mi. Orayan mi kanulaangan ti awag ti agency no kaano ti flight mi. Talaga gaya manadarasan ti mapanag domestic helper ita, bakit? Wen, taado kano ti agkasapulan. Ken kayat da kano ti kaskada tayo. Tanagagat tayo nga agtrabaho. Sapay la ko mga rod, tanasing pati matumpungang magbalin niya amo. Ikararag ko day talakay. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Taam mo na anasaya at matipanggap ko amapan ijay. Ala nga rod, ipapas mo nga rodan natin mang taripato itakin ni baby. Tamabayag to adi mo makadin na. Sana bali lakay. Basta da tsansa, kanayon kayon to nga awagan. Ken i-video call, tapno makitkita naktulat ta ti anak ta. Rumbang laing, Susan. Diyak kaya ta malipatan na kati anak ta. Di kagdanag. Takanayon kun to ngay palagip ken kuana.
Nga iso ti makagapo no apay nga madayo ka. Tapno tinulong tamang ipaay itinaranyag ang masakbayan na. Agyaman naklakay. Kat di mo baybay ang tibagim Saan ka unay nga agbannog iti trabahom? Inton makaipaw itak ton iti kwarta, uray sagpaminsan tulaangan nga agtrabaho ka iti construction. Ipaay munton ti ad-ado a panawon mo iti anak ta. Wan Susan, aramidak dayta. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight kamin kalpasan ti makalawas. Nasayat nga rin no kasta Susan. Oh, isaganam nga rudan ti amin nakasapulam. Wen, isaganak ton lakay. Ay, kamaudyanan na. Makapana kon iti Hong Kong. Kat matungpalan ti tarigagay ko makatulong kan ka. Agyaman ak bakit? No pa'y matitirik na kiti yaada yung kada kami ti anak ta. Maragsakan ak mutlat na. Tanatong palin tinabayagan at tartarigagayam. Laglagi pa nga ay ayatan ka unay, Nardo. Da kayo iti anak ta. Kat aramidak ti amin para kada kayo a pamilyak. Ay ayatan ka unay, Susan. Di na kami pagdanagan iti anak ta. Tasya akong ti makaam mo. Ken, oray kada tatang kan nanang. Balunam ti kararag ko, asapay ko ma. Taagbalin anasaya ti gasat mo ije Hong Kong. Nadanon nga rod ti flight mechanic training agayem ko manang Emmy. Nakaragrag sakak, tanatong palmatlaangan ti arapaap ko amakapan iti balasiw taaw tapno matulungak ti asawak. Ididamo at daamak ko manang taamangan no makatumpungak iti nauyong nga amo. Ngem dinangag ti Diyos dagiti kararag ko. Nasingpet dagiti agasawa nga amok manang. At damay sa nga anak da nga iso ti awawir ko. Makaawag ak matakanayon kanilakay ko ta saan nga istrikto dagiti amok. Kat siguraduak a makasaritak mat ti anak ko no kasta nga umawagak. Ngam kadaw yan siguro tinasapa anayadayo iti inana. Nadlaw ko nga adayo tirik na ti anak ko kanyak. Ngam ikagkagumaak nga ay-aywan kastamatan ti amana. Naglabas nga rod ti tawan, aging gaadimtang ti panakalupas ti kontratak, manang Emmy. Lakay, kumusta kayon? Masaya at kami mat dito nang runat anak ta. Uray da nanang. Oh, nakaawag ka man, Susan. Uwan lakay. Maipanggap iti panaglepas ti kontratak. Ni, unyag paiso. Nagpita naglabas ti aldaw. Malpas gaya man nagpaiso ti kontratam. Ay na, makaawit kan bakit? Daytarod ti ibagakkan ka. Amumat nga agrinyo ak iti kontratak saan ka di. Kailala amin, tanasingpet dagito'y amok. Ngam, amangan no sa anak pa'y ang makaawid lakay. Adamin ipakpakaasi dagiti amok. Ni,
Anya kay tita? Numabalin, sa anak ko mapay nga agbakasyon ita. Mapan ngamin dagiti amo kay J-Spin. Kat kayat dak nga isurot, tawan ka no ti agaw-awir iti anak da. Anya kay ti ko nam, Susan? Kunak ang urayak ti desisyon mo. Mabalin ka di, Nardo. Sayang mo ti oportunidad. Makapanak pa i J-Spin. Katatakan ka na ita, Iso na lang tagdamdamag ang anak ta. Apay ka no asan kang agaw-awid. Makaamo ka pa'y lamang ipalawag kan kwa na, Lakay. Amo ka maawatan naktumat laang ti anak ta. Sige, ika gumaak, Susan. Alang Rod, adapay ngamin aramidak. Makaamo ka pa'y ladita, ha? O sige, Lakay. Bye. Imawag itay ni Susan, nanang. Agri nyo kano iti kontrata na, ngam saan pa'y nga agawid? Saan pa'y makabakasyon? Nay, hapay ka no nga, Nardo. Nakisarita kano dagiti amo na nga agri nyo, ngam saan da pa'y apagawidan, tama panday jay Spain. Adan sa importante nga aramidan ti negosyante nga amo na ijay, kat itugot na kano ti pamilya na. E sa masapula sumurot mo't ni Susan, tapno dagaw awir iti anak da. Sapay agdamdamagan di anak yaw, no kaano ka no amakita na iti personal ti inana. Kunakmat nga umadanin, saan ba't gayam amatuloy? Day tangarod kat, nanang. Sigurado ang maupay man ang anak mi. Saan ka no kami nakontento nga iti video call na lang ang makitkita ti inana? Day tati ko na kanyak. Narigat mo't nga ibagak day takan ni Susan. Ta trabaho mo ti pakasapulan dagiti amo na kankwana. Ala, sapay ko mga Rod, ta saan maupay ti anak yaw. Kan makaawid tumat laang ni Susan. Hello? Lakay. Naimbag tayo mawag ka, Susan. Apay nagbaya ka di kay mawag. Matanagan akbay kang kan. Pasensyakan, Lakay. Kanayon ngamin nga da kami iti amo ka babae iti ospital. Apay, sino tinospital? Napanak nagpa-check up. Kat kaduak ti amok. Apay, Susan, anya tinapasamak kan ka? Ada sakit ko, Nardo. Anya? Kaya ti amo ka dituya kon nga agpaagas. Ngam nagkadkadak. Kunak nga agawid aklaang hindi ta Pilipinas. Apay, anya ti sakit mo bakit? Anya ti marikriknam? Okay ka kadilaan? At dabukol iti barukong ko. Ha? Kayat ko adita Pilipinas laangan ti pagpa-eksaminak. Kayat ko ti ag-second opinion. Kunada ngamin nga ada ka no breast cancer ko. Anya? Agawid ka nga roden. Nasaysayat adito iti pakatamingam. Tada kami dito'y apamilyam ang mga sikasukan ka. Imbagak daytan iti amok. Kat imanugot matlakay. Iso amay sa kadagito'y nga aldaw. Agawid akong di ta Pilipinas.
Susan, adakan dito'y balay. Tinasayaat, aginanakan. Makita kit talaga saan anasayate marikrik na bakit? Nabanugak lang iti biyahe lakay. Di nakpagdanagan. Kimotong ka bakit? Manipot ngamin idimbagada ti sakit ko. Saan ako na makaturturog. Numabalin, agawid ako man adagos. Isumot lagayam amadandanagan. Nang runay di medyo nabayag adi kay mauawag. Kastamat gaya man di mapaspasamak kan ka. Lakay, jakpay kayat ti matay. Kayat ko pa makadan na ti anak tay ti mabayag. Pano atawan ajak na dinan. Ita, nakulan ti anak ta. Susan, saan ta mapasamak ti pampanunutam? Dakil ti kasi ti Diyos. Amo ka din nakabaybayan. Kan maagasan itan ti kasta sakit. Iso adi kagdanag. Lakay. Kalpasan na makainanakay ti sumagmamanong aldaw. Mapantanto nito ospital. Mapantag second opinion. Kat noon niya ti ibaga ti doktor. Aramiden ta adagos. Tapno saan ako maharo ti sakit mo? Kaya't ko na makita ti anak ko. Oh, sige. Tama pa na kita ayanda nanang. Inaksukunan ta anak ta. Ibagak mo tin ka dananang kantatang nga addakan dito'y balay. Ay nasaya at nakaawid kan Susan, anak. Madanagan kami unay kan ka. Huwag nga rod anak ko. Ay sus, kimbutong ka. At da ka di marikrik na malasakit. Awana nang. Diyak nga rod mo. Takalaat mo't na ito napasamak. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagaya mong sakit ko. Naamwak laangan ti amin. Idi adda na arikap ko abukol dito'y barukong ko. Ala, di kaagdanag anak ko. Addakan dito'y. Mapan kayon ton agpadoktor ko ni Nardaw apaman ama kainanaka. Huwan anak ko, tapno masigod. Kun tapno maamuan tayo, no agpada tinakita da sakit mo ija Hong Kong. Napananggayam ni Nardo nanang, napan na sinurot tiya nakyaw. Kalaat nga min arimwar itay. Uwan nga rod nanang. Kaslaawan na pulos iiliwan na kanyak. Anak, amang ano maikawala ang japokok. Mano atawon nga min adi kay nagkita nga agin Obing pa'y unay, idinapan ka ijabalasiw taaw. Kastoy gayam tirik nana. No di nakakayat ti anak mo, tatang. Di mo panunutan day ta, Susan. Rugrugila ang day ta. Maya si dagtumot latirik na anakan ka, kabayatan di pa nagdenayaw, dito'y balayaw. Ala, di mo panunutan day ta anak ko. Husto ti ko na ni tatang mo. Maya sa dagnan tumot latirik na anakan ka. Positive lakay. Ada breast cancer ko. Susan. Matayak ka din lakay. Saan? Saan ka nagsawi ti kasta? Maagasan ka. Kas ko na ti doktor. Adadag iti rumba nga maarami tap na maagasan ka. Patib karam ko mati pakinakam mo, bakit? Diyak pa'y kayat ti matay lakay. Nangrunag at nakadadayo pa'y laang tirik na ti anak ta kanyak. Manipod si Mang Patak. Ijayan ayan dalola ng agigyan. Di nagpay pulos kayat akasarita.
Susan, di mo pa kadanagan dayta. Siyak ti makam mo. Ininot tumot lang amaya si dagtirik na anakan ka. Tinapatig itakit maagasan ka. Laka. Rugyan tangi ipaarami dagitin singasing ti doktor tap na maagasan ka. Amo ka di natabaybayan di Diyos. Amok ang maagasan ka pa, Susan. Ikararag ko na ita, Nardo. Kaya't ko pa'y asulnitan dagiti nagkuranga ka na kayo nga agama. Kaya't kayo pa'y amakadan na iti mabayag. Kaya't ko pa'y arik na hindi na barang arakop kanyag ti anak ta. Mapasamak amin dagita, Susan. Basta dita umibat iti Diyos. Iso ti pagkamangan ta iti kakastoy akan ito. Dita maawanan iti namnama. Maagasan ka pa'y bakit? Maagasan ka. Nagsakit a panunutan tinapasamak kanyak manang Emmy. Tunggal malagip ko tinapasamak, kasla mabriat ti barukong ko, nang runa no makitkitak dagiti agamak. Diyak lang arudan nakadan na ida iti naunday a panawen, nga iso ti imadaywan tirik na kanyak ti kakaiso na nga anak mi, na addaanak pa'y iti kastoy a klase ti sakit. Naoperamot ti barukong ko manang, nga madama ti panag-chemotherapy takasapulan dayta. Sumarunon tumeten ti radiation. Narigat ken nagastos manang. Tilaeng pagyamanak ket nakaurnong nilakay ko, babaen kadagiti impaw-paw itko a kwarta iti kaaddak iti Hong Kong. Isu na laeng tamausar samot amin a pagpaagas ko, imbes ko a mausar ti pamilyak. No pa'y kasta, mangnamnamaak nga umimbagak, ket ipalubos ti Apo a makadennak pa'y iti mabayag dagiti agamak, tapno ininot a maisubli tirik na kanyak ti anak ko. Ket masulnitak dagiti nagkurangak kadakwada, kabayatan ti kaawan ko iti dannada. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Susan. Susan, pagayam ko. Naimbag man ta napanunot mo tinagawid dito'y Pilipinas, tapno dito'y kang agpaagas. Sabali ngamin no adda ka iti dan na ti pamilyam, kabayatan a makigubgubal ka iti sakit akimpet ken ka. Dayawag mo ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti kanayon a panagkararag mo iti Diyos, tadayta ti mangted ken ka iti kired ken namnama, tapno umimbag ka iti sakit mo. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken pamilya, akanayon a nakasuporta ken ka, iti rigat man wenno iti namay. Anusam alepasen ken tungpalan ti amin abalakad ti doktor mo, ken buyugam iti kararag, tapno kanayon at tarabayan na ka ti Diyos, iti amin a pagdaldalanam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas
biyag. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Cristel at taga Sambales. Ngamsakbay nga intay ipatangatang dagiti kablaaw, kayat da kayo pa'y apagyamanan kakabsat, iti panangidanon nyo kada kami, maipapan iti sabali a YouTube channel nga agyap upload kadagiti drama tayo. Kayat may nga ipakaammo nga awan ti sabali ay YouTube account tayo no saan laeng ati Ferds Caballero YouTube channel nga isu ti agipat patangatang iti drama adagiti tugot iti danati biag. Manen agyaman kami kada kayo gagayam. Shout out kada Ma'am Paz kan Ma'am Marie dita Sizzling Cravers Eatery ti Baguio City. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Bugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Velasquez family, Haske family ti Germany kan ading ko ani Edna dito'y Saudi Arabia, kan kabarangayak dita Al-Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Saudi Arabia. Corpus Tolentino family
family ti Rizal, Santiago City. Anak ko adadayan, Ryan, kan Nicole. Especially ti best friend ko dito'y Hong Kong ni Rizali Polido kan Maricel dito'y Hong Kong. From Rowelyn Corpus. Gutierrez, Bautista, Lagmay kan Pascual family di Tamino Sikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan. From Oliver Gutierrez. Makablaawan, dagiti pamilyak itinaragsak a Paskwa kan nagasat a baro atawan nang runa nila kay ko kan kabaranggayak dita Inabaan Sur, Rosario, La Union. From Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Jaime Rodriguez, Philip John Tablit, William Bolosan Sr. kan Ana Jean Gaho. Alejo, Mundo, Kobe, Taberna, Terrenal, Bulda, Vallejos kan Claveria family ti Tangadan, San Quintin, Abra. From Leyniki Alejo. Shout out pa'y kada Maribel Gawan, Vimelda Gapultos, Arwin Marayag kan Lydia Yao China Mix Vlog. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Cristel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ama ipatpatangatang. Maisaak nga avid listener ti YouTube channel yumanang. Agraman ti amak akad kadwak dito'y balaymi. Cristel Latan ti iyawag mo kanyak. Taga Sambales kami ngam Pangasinan ti puon mi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapagasatan met a mapili a maidrama nang runa ita a panawan. Tatipadas ko ket napasamak iti panawan ti Paskwa. Dua kami nga agkabsat, ngam ni manong ko ket adda iti balasiw taaw, tatinulungan ti kabsat ni nanang. May sa asigod a mangalap ti amak, idi saan pa'y a naka-abroad ni manong ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Tatang, imawag ka din ni Manong? Anyang iti madamag? Saan pa'y mat nga imawag anak kao? Amang ano makumikom iti trabaho na, iso adi na pa'y lama isa parte umawag. Excited ako na makaamo no makaawid mo't laang ni Manong o may agpaskwa diti Pilipinas, tatang. Mano atawon mo't aditay nakadun na no kasta Paskwa. Talaga akasta, Cristel. Tano agtrab-trabaho ka ijay abroad, saan na masigurado no kaano ang makaawid ka? Wen nga rod tatang. Ngam naragsakak lata. Tanatulungan daan ti anakapan iti pagilyan nga ayan da ita. Pudno da ita, Cristel. Dakkel ti na itulong jay ikityo kada kayaw. Nang runa iti panagadalyo. Di na tayo binaybayan. Mabainda ngamin unay kan katatang. Gapo siguro iti inaramid kada kayo ni nanang idiubing kami pa'y kan ni manong ko. Awan kanya kunday jay anak. Basta naragsak lakit di jay inayo iti simurutan na asabali a lalaki. Diyak mo't mapilit nga agtali na dito inudinan kayat. Ay, bilibak nga rod kada kayo, tatang. Tadiyo pulos ginura ni nanang iti pananggulib na kada kayo. Adamat basol ko, Cristel. Diyak mo't maipaay ti kalkalikaguman na panagbiag. Takasano kat may saklamang ngalap. Apa gusto lang ti matmat gadak para iti kasapulan tayo. Saan arason day tatatang? Ngamin, saan mo't anapatag ti na materyalan abanag? Ti importante, saan tayo anaglangan anangan? Ngam saan akontento di inayo iti kastapa nagbiag. Iso kinay kayat nanti si Murot iti sabali. Tay makaipaaykan kuana iti tartarigagayan na anam ay ti panagbiag.
Rene, anak ko, nasaya at taimawag ka. Pasensya kayo na Jack nakaawag at agos tatang. Inasikasok kami dagiti rumbang amay limpas ko dito yung trabaho sakbay nga agawid ak dita Pilipinas. Agpaiso anak ko, makaawid ka itaapas kwa. Wan tatang, talagang ikagumakta agawid. Takailiw kayo unayin ka ni ading ko. Ay na, katnusang kadamag na no imawag ka kanaon. Takayat naapan ka no makaawid ka mitla ang wano saan. Talaga mailiw mo dun kanyak ni Cristel tatang. Ay klaunay anak ko. Aywan kayam, kumusta mo't ni Antem? Nasayaat mo tatang. Dahil chay, enjoyin na mo dun at kinasenyor na. Basta di mo liwayan ti kanayong agyaman iti pamilyada anak nang runakan ni Antem. Di tayo maragpat ti kasasaad tayo ita no saan aga po iti tulong nga impaida. Wan tatang, kan kanayin nga ikarkararag ko, asapay la kumata umatitog pa'y tibiyag ta. Tapno masupapakak mat dagiti tulong da kada tayo. Wun anak ko, manmanon ti kas kadakwada. Saan da makalipat iti naggapuan da, ken saan da naimot at tumulong iti pada da ataaw. Putnutin bagayo tatang. Sige nga rodon tatang, di kayak danag, tadaak to dita sakbay ti Paskwa. Ay wun anak ko, namnamaan biday ta. Ket agan anat ka akanayon kumusta naklaengan kada Antem? Nagpress ko matin ti angin dito parke, sis. Naimpaglangan ata na panunot naman ti umayag pa share ditoy. When tap na makarelax tamat sagpaminsan. Ay, makarelax ko na. Ngam nagunagmatisin na ay mo. Kasla iwagpaklay mo matin ti sangalubungan. Junie. Hey, excuse me. Anya, Johnny? Jane. Jane, kunak ko ma. Pasensyakan. Abay, sis. Anya mo ti pampanunutam. Danda nila nga rodan ti Paskwa. Rumbang ko mang agragsak tayo manan. Day tangarod kat. Umadanin ti Paskwa. Iso akastoy manan ti riknak. Ha? Apay? Amom, tunggal dumtang ti Paskwa. Kanayon ang malagip ko ni nanang ko. Ar-ara paapak mo't di kompleto kami kuma, no dumtang day tanga aldaw. Kasano ang mapasamak day ta? Timot ko na masimuro ta niti sa bali alalaki ni nanang mo. Sigurado, naragsak itan, iti sa di naman nga ayan na. Sapay ko matakas tangagpay so, sis. Uray ubingak pa idi pinanawan na kami. Mailiwak latakan kwa na. Ay, sabagay. Sana basta mapunas day tarik na. Kumusta nga tamot ta ni nanang? Adda nga ta anak dan iti lalaki asimurutan na. Kasano nga tamot tan tibiyagda? Ala, naimbag man ta mapanunot mulat ta dagit abanag kalpasan na pinanawan na kayo? Nasakit at talaga ti inaramid na. Takinabaalan na kami a pinanawan para iti bukod na pagragsakan. Naimbaglaangan tada ni tatang anang tartarabay kada kami. Itilaksid ti inaramid ni nanang kankwana. Damagak man lang kan kasis. Kahit mo pala makita dya inam no bilang. Kasanumot na dya amam. Awan problema ka ni tatang, sis. Tadi na kami insuro agumura ka ni nanang manipod idi ubing kami. Ni manong ko ti pampanunutek. Talaga at tumukno sa dilangit tigura na iti inami. Isungay papay na amin nakasapulan mi, kan amin na pagragsakan ni tatang. Tapno mamin pinsanan ang malipatan ni tatang ni nanang ko. Ay, nagasat kayo. Tadaan mayo na kasingsingpet. Di na kayo pulos binaybayan, sis. When Jane,
Iso nga ipatpatag mi unay kan ni manong ko ti amami. Nasaya at tasimangpat kan Cristel, anak. Apay anarabian ka. Pasensya kayong tatang. Adamin na pananmi ka ni Jane agayam ko. Kasta aya. Ay wen, ada na pintas adamag anak ko. Anya day tatang? Imawag ni manong mo kat impakaamo na nga agawid ka no dito'y Pilipinas. Ta dito'y nga ag-Christmas. Ha? Agpaiso tatang? Ay na, agyaman ta makaawid mo't laangan. Wen nga rod anak ko. Kompleto tayo nga aga-ama inton Paskwa. Mas kompleto tayo kuma. Nood ni nanang. Cristel, anak ko. Nabayagan a panawan nga awan damag tayo maipapan iti inayaw. Kan sigurado ana nagsaken dayjay, iti din na tilalaki asim murutan na. Awan to nga tati gondaway ang makita tayo pa'y ni nanang, tatang. Jak masungbatang day ta sa lunsod mo, anak. Basta ikararag tayo, asapay kumata na saya at isasaadan di inayaw, no sa dino man ti ayan na ita. Nalabit aga po iti kinakurapay, iso ana aramid ni nanang ko aguliban ti amak manang Emmy. Pudno nga ubingak pay idi, ngam na imatangak ti saem anarik na ti amak. Tauray siyak, nagsakit mo't tinakam ko, idi simurot ni nanang iti sabali. Ngam iti laksid ti pan nakapasakit idi ti amak, di na kami binaybayan. Kat nagpursigilat ta, iti likudan ti kinarigat ti panagbiag mi. Naimbaglaangan manang, taadda kabsat ni nanang anang tulong kada kami, nang runa iti panagadalmi kan ni manong ko. Mabain ngamin ti dakdakamatak nga ikit ko iti amak, gapu iti inaramid ti kabsat na. Isu tinang paadal kada kami, aging ga iti nakaturpos ni manong ko, sana matla tinulungan ang makapan iti pagilian nga ayan na. Dayjay matan ti gundaway a nakalungaw kami iti napalalo a kinarigat. Iti na minsan nga ipapan ko iti balay ti gayem ko. Ay na, naimbag tayo may ka diti balay, sis. Tapno da ka sarsarita. Apay aya, kaslada pa kariribo ka ma. Kasano? At daing padamag ti katrabahuak, may papanditi may sa kano abaket, anasarakan tayo ti sirok ti rangtay. Ije kano nga agnanaad. Kat masakit kano, iso nga yung panday ti ospital. Oh, anya ti pakainaigan day tayo ti mapaspasamak kan ka. Awan nga ti makamamo iti day di abaket, iti lugar ang nakaalaan da kang kuwan na. Agdamdamag da, no adadag iti agsapsapul iti kakabagyan da mapukpukaw. Ha?
Amo matan, analok ng tipusok. Kanalakaakla nga maas asyan ng runa kadagiti kakastabanag. Iso akas na nagmadi, tiriknak, gapoy na istorya kanyak di katrabahuak. Sis, mabalin ka di ako yuganak? Ha? Sa dino sis? Ejay mall? Ipa-share nak tapno sumaya tiriknak? Ay gay, makititay ta. Saan ta nga pa, Shara? Ha? Agpakuyog ako maamapan iti ospital nga ayan ti istorya abakat. Anya? Mapantay jay? Sis, imbagak lang nga rodan, anak kapoy tiriknak, may papaniti kakastabanag. Ita, kaya't makuyugan ka amapan ijay? Kan may sana diti lugar tayo ta ayan ti bagbagakan ka. Iti ka ba nga ibang alugar day jay? Pangaasim, sis. Di na ko mapaayan. Talaga kayat ko ang makita di ibagbagam abakat. Anasarakan ti katrabahuam. Ay na, sis. Angot pa lang dito ospital kat kasladad na kumapoy dagiti tumeng ko. Kasano pa yan? No, data ni ti mismo nga ayan ti ibagbagak ken kaabakat. Pasensya kan, sis. Ay, daytan dyan bagatin nurse ang nagdamagan ta. At dayta ti bakat. Kasta nakaturog mat. Asit ganta ka di, wano agsublitan tulain yan. Asit ganta, sis. Pangasim. Ay, Asit ganta. Nga uray. Kasla, jak may adang dagiti saka kiti panagriknak. anya? Api namin ayang interesado ka launay. Basta, alan, asit gantan, pangasim. Okay. Umay ka nga rodan. Aday ta. Adatan dito mismo nga ayan ti bakat. Ay na, nakakaasi ti lang nga na nakaturog. Kasla malunag ti pusok, gapoy tinalaos ka asik kang kuhan na. Diyos ko. Sis, apa yan? Apa nga agluluha ka matan? Paging Dr. Dison, please proceed Day to tapakat. emergency room. Dr. Dison, Isuday tatiinak. Anya? Wenjin, isuday taninanang. Ay, Diyos ko. Anya, tinapasamakan ko, ana. Abaya nagbalin mata nagaslagpal pala lang, ana. Ay, Diyos ko. Ala, sis, tsakin pag-arop. Ay, gayam. Itala malagip ko. Naistorya mo kanya ti may papaniti. Ay, sis, sorry. Diyak na panunot adagos ti may papaniti inam. Ay, pasensya nakla ko man. Iti nagbalin adjar ko, ha? Awat di basal mo, Jane. Dr. Dison, Awat di rin pagaikin daw may di pamakawan. Dr. Dison, Sis, anya nga ti plano mita. Nas ka na maamuan ni tatang dito eh. Agawin ang tayo nagsukunan ni tatang. Masapal nagsubli kami matlang dito ospital. Masapal na maamuan di amak na ito eh. Apay anarabian ka, anak. Kung nakman no napankalaeng iti balay ti kayimaw. Pasensya kayong tatang. Pudno anapanak iti balay ti gayem ko. Narabyan kami.
nagapo kami iti ospital iti kabangibang a lugar. Ospital? Nay, ano ti inaramid niyo, ijay? Asino ti na ospital, anak? Ni Nanang, tatang. Nasaraka ko ni Nanang. Anya? Kasano napasamak dayta, Cristel? Sigurado ka, ani Nanang mo tinakitam, anak ko? Huwag, tatang. Sigurado ak. Diyak masungbato na noon niya apay dagiti saludsudan nyo. Nagawi daktap na umay ko ipadamag kada kayo. Kan tapno sukunan kayo. Takayat kung agsubli tayo iti ospital iji kabang-ibang nga ili. Nga ayan ita ni Nanang. Cristel, anak. Pangaasiyo, tatang. Saan tayo nga agtaktakpay? Mapan tayo itamot laeng. Diyos ko, di Nanang mo nga agpaiso daytoy, Cristel. Tatang, Nga maapay akas na tilangana. Anya tinapasamak kan kwa na. maamuan tayo. Apaman ang makariing, tatang. Idi pa'y kalman nga awan puot na ko na ti doktor. Nakapsot ka noonay ti bagina. Kasla saan anang nangan iti sumagmamano nga aldaw. Ay, anyan dayto yan napasamak iti inayaw. Oo na yan. Sa dino ti ayan ko. Ata ka dito yung ospital, ason. Lauro? When? Siyak nga rod, ason. Siyakmat na ito'y Nanang. Ni Cristel. Cristel? Anak? Apay nga adak dito ospital. Kasano anaamuan nyo nga adak dito eh? Ason, da kami ti rumbeng nga agdamag. Anya tinapasamak kan ka. Apay nga iti sirok tirang tay ti pagnanaedam. Impagarup mi no napintasan ti biyag mo iti lala. Pakawan anak, Lauro. Nabayagan na nagsina kami. Ngamjak nagsubsubli kada kayo. Gapoy iti nakaro abain ko. Gapoy iti panangpanaw ko kada kayo. Kunak mo nasaya atan ti biyagyo, Nanang. Anak, manipod nagsina kami. Nagkatang-katang akon. Kumporme a lugar tinapnapan ak. Aging ga di akon makatagad para iti bagik. Nagdesisyon ak nga agsubli ditoy. Ngam saan nga iti mismo a lugar tayo. Nanang. Ason. Nalapit aday ti dusak. Nga po iti inaramid ko kada kayo. Nagpapawiyak ti amin. Amo ka saan da ka mapakawan. Kapoy iti naramid ko kada kayo. Di ka kumagsaul iti kasta, Nanang. Ipagpatagda ka. Husto ni Cristel. Napatag ka kada kami, ason. Isungak paimbag ka. Tayawid da kan ije balay. Anya, kasanong tinaw ng anak ta.
amo ka nalaos tigura na kanya. Kati naktupulos mapakawan. Saan ko man aday ti panunutam ason? Basta agpapigsaka. Taagawid tayon ton, ijay balay. Hello, Rene, anak ko. Naimbagta nakaawag ka manayin. Umawawag ka kinikal man tatang. Ngam di mo sungsung batan ti awag ko. Apa yan? Anyat mapaspasamak dita. Kwa, anak. Napan kami ngamin nakitsinday ti adem. Iso ajak na sungbatan ti awag mo. Kasta ka di tatang? Tatang, agawid akon makalawas sakbay ti Paskwa. Magagaran ak unay na makakita kada kayo ni ading ko. Uray da kami iti adem, barok. Talaga nga urayan mi ti panagawid mo. Ken, adan to sorpresa mi ken ka, anak ko. Ni, anya dita sorpresa tatang? Di kad pa'y saanan a sorpresa no ibagak itan, Renay. Talaga na isam kayo ti sorpresa tatang. O sige nga Rod, orayin nyo ti sasangput ko. Uwan, anak ko. Agandad ka iti biyahem. Nga agdwa-dwamot ni tatang manang Emmy. Tapod nukat nga rod ang nalaos tigura ni manong ko iti inami. Uray ti inak, ammo na dayta. Iso adi na kayat ti agsubli iti balay mi. Ngam uray agkadkad amayawid iti balay mi, awan tinaaramidan na. Talaga nga ingkagumaan mi amayawid iti balay. Ditan anaamuan mi tinagbalin akasasaad na, sipod pinanawan na kami. Nakakaasigayam ti inak iti sidong ti lalaki asimmurutan na, iso nga ingkadeng na tinakisina. Ngam dinan ginandat tinagsubli kada kami, gapo iti nalaos abain na. Diyak amumanang ngam napukaw amin agurak iti inak, apaman anakitak, kat amok akastamot tinarik na ti amak. Pinakawan mi ni nanang, ngam ti parikot mi, kat ti umadanin a panagbakasyon ni manong ko arine, manipod balasiw taaw. Napalalo ngamin tigura na iti inami, kat saan mi nga ammo, no anya ti agbalin a reaksyon na, apaman a makita na ni nanang ijay balay mi. Danin sumangpat ni Rene manipod balasiw taaw ason. Ijaya nagtrabaho, apaman ang nakagraduar, ta inalan ni kabagis mo ijay. Dakil ti utang mi anaimbag anakam kan ni kabagis mo. Tano saan nagapo iti tulong na, nalabit asaan ang nakapagtuloy ang nagadal dagiti anak ta. Pakawanan na, Clauro. Saan ko maan nagbalin ang miserable ti biyagyo nga agaama, no addaak nga inada iti sidong niyo. Pagbababawyak ti inaramid ko, katagyaman ak, tanapakawandak. Ason. Amok akaguran ak unay ni Rene, kadyak mapabasol ti anak ta.
Maklunak, anyaman ti agbalin a desisyon na. Apaman na makita nak dito'y balay. Amok ang maawatan tumutlaang ni Rene ti amin. Ipaayan talaang iti na panawan. Numunakit ni kabagis mo ti imbilang na nga ina, manipod pinanawan na kami. Kasla, jak kabailan ti agpakita ken kuana. Mabainak unay iti inauna nga anak ta. Ason, jak insuro dagiti anak ta agumurakan ka, anyaman ti nagpasulam. Tati kayat ko, raaman da kalata, gaputa si kaket nga rod ti inada. Saan tayo a kontrolado ti rikna ken panunot ni Rene? Dupay kasta, ikarkararag ko asapay ko ma. Tama pa kawanak nga agpayso ti anak ta. Tatang, adakon. Ay na, nasaya at mutadakan anak ko. Manong, agyaman nak tasimangpot kan. Adi. Mailiwa ka talaga kan ka. Ay, Cristel, paunagumpay ni Manong mutap no makainan na. Nawati-wat ti biyahe na, iso nga amok na banawg. Umunag ka, Manong. Agyaman na kading. Ala rin agi na nakapay anak, tayo nakisagaan na dyan makan, amok mabisin kan. Talaga tatang, dagitimit lang ka di paborito kasi dahin tinaisagana tatang? Wen, anak ko. Cristel, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Manong mo tayo nakagidasaray. Nabsuga ka talaga tatang. Nagimas dagitin sa gana yung amakan. Agpayso, Manong. Talagang amoy dagiti paborito ka makan tunggal agawid ak diti Pilipinas Talaga nga espesyal tinay sa gana. Ta espesyal mo tinagluto anak ko. Talaga analain kayo nagluto tatang. Saan ani tatang tinagluto, Manong? Ha? Sino? Sika, Cristel? Manong? Anak ko, di sorpresa mi nga imbagakken ka, tinagluto ka dagita. Ha? Sino, tatang? Di nasayaat, umay ka anak ko. Tapno makita mo sino ti ibagbagak sorpresa. Anya aramidan day ta, bakit diti balay tayo? Anak. Anak? Akawan. Mangmangag mo ka diti bagbagam? Anak? Adaya anak mo? Awanin, manipod pinanawan na kami. Rede, anak. Pangaasin. Bebe, anak lang, tatang. Nagpuskol mo tentero pa man nagsubli dito Kalpasan ti panang panaw mo kada kami itinaunday a panawan. Gabot ang mayatan ti biyag mi, isa nagsubli ka maten?
Tapno mairaman ka iti tartari gagayam a kinarang ay tibiyag. Nga iso ti saan ana ipaaikan ka iti ni tatang isa asimurot ka iti sabali a lalaki. Manong, saan ko mamatakas na ti panagsasaong ka ni nanang? Apay, Cristel, nalipatan mo ti amin nga inaramid day tabakat. Nalipatan yun ti pananggulib na kada kayo, ha, tatang? Iso nga imanugot kayo ang nagsubli ditoy. Anak ko, inamlat ti inayo. Ina? Apay, nagpakainaaya kada kami kan ni ading ko. Bilibak nga rod kan ka, bakit? Magasam? Kinabailam a pinanawan dagita anak mo? Ti pamilyam? Para lang iti bukod magpagragsakan? Kat ita, nagsubli ka akaslawan anyaman ti amin nga inararamid mo? Aklo nag-aamin nga ibagbagam anak ko. Amo ka sana rumbang nga mapakawat tinagpasulak kada kayo nga aga-apa. Nasaya at matam mo. Iso ano kayat mong agtalay na talin na ay dahi ti a pamilya? Pumanaw ka. Saan da ka kasapulan? Kinabailan mi tinagbiag nga awan ka. Naimbag pa di kabsat mo. Ta iso tinangisandikan ka. Iso titimakdarapan na kainami manipod pinanawan na kami. Katamam no apay. Gapo ta mabain unay kan ni tatang, gapo iti inaramid mo. Ngamsi ka, awan apulos pabain mo. Hoston Rene, saan kumamatakas ta? Pakawan ng daktatang. Ngam nasakit para kanyak ti inaramid na kata kayo. Da kayo ti erikrik na tatang. Amok ti panagsagaba yung manipod pinanawan na tayo. Isong aron nga naramid ko mat ti amin. Tapno maipaay ko ti kasapulan nyo. Ipatpatag kayo unay tatang. Kat kabailak ti agsakripisyo tapno masubadak ti sakripisyo yung kada kami agkabsat. Manong, kaya't bilaan ka ni tatang ang mabukal manan ti pamilyatay. Isa pinakawan mi ni nanang. Kan marik namin ang nagbabawyan ng ti amin. Pasensya kan, Cristel, ading ko. Pumanawak pa ilaan. Kat sa anak nga agsubli dito'y balay. Aging ka nga addaday taabakat dito'y pagtaingan tayo. Pakawanandak, gapo kanyak, nariribok manen tinatalinaay apa nagbiagyo nga agama. Ti kaagsaw iti kastaason. Maawatak ni Rene, no apay ana isawang nadagijay. Gampatsik a makaamiris matlaeng ti anak ta. Agpaiso ti ko na ni tatang, nanang. Saan ada ka sa tao ni Manong? Ikan tayo ko maitinananay a panawan a makapagpanunot. Mamati ak apagbabawyan na matlaang ti amin a naisawang nakada kayo. Pudno dayta. Kabaalak nga ibturan amin nga isawang na kanya kanak ko. Nagbasulak. Isarumbang laang nga agikaroak. Katsapay ko ma. Tadumtang tumatlaang ti panawan a mapakawanak ni Manong mo. Di tay mapukawan iti namnama ason. Ni Apo Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit di na pinarswa na laeng. Kan maysa, sikati inada. Kat amok nga iti kaunggan ni Rene. At dapay laeng nakatalimang apamatag na para kan kakasinana. Kan maysa, nagawid ni Rene tapno dito yung agselebrar iti Paskwa. Iso apat tsak ama amiris na
tipod no aka ipapanan ti Paskwa. Pudno day tananang. Adda kami dito'y kanitatang. Saan da kayo abaybayan? Tulungan da kayo amang kid daw iti pamakawan ni Manong Rene. Tuya balay, tay na turong. Tumangan ti Rabii. Dandanin ti panakayanak ni Apo Jesus, nanang. Tatang, manula a minutosan, noche buenan. Naisagana tayo matundag iti makan a pagsasangwan tayo. Uwan, anak ko. Ason, saan ka kumaanalitay? Rumbang agragsak ka. Takalpasan tinaunday a panawan. At to'y tayo amang sarabo iti panakayanak ti Mesyas. Lauro. Sa bagay, maawatak ti Marikriknam. Amok na niya ti pampanunutem. Ngam saan na tayo abaybay anti Diyos. Amok adumtang matlang ti kundaway a makumpleto ti pamilya tayo. Sapay la ko Lauro. Kat ulitak ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Tatang, nanang, adda ka na ni Manong dita paraangan. Agpaiso anak, apay nga ron adipay la sumrak dito'y balay. Kunana dito'y text na amabain ka no nga umunag. Gapo iti naaramid na. Anya, mabit lang. Lauro, mabalin ka di. Ipalubos mo asya kung tirumwar a makisarita ka ni Rene. Ason. Pag-aasim, Lauro. Umanugot ka kuma. Apay kit din asaan. Sige, Ason. Orayin da kayo laangan ka ni Cristel ditoy. Ngem tumakder ka, tawatem kait den danana. No basit ketag panayon ka. Rene. Ha? Pag-aasim tadanggan na kumapay. Kalpasan na. Raamag ti anyaman a pangandang mo. Kat ikarik. Di nakton makita iti kaanuman. Kas itinakon-akon kan ka. Amok asaan a mapakawan tinaramid ko. Ti panangabando na kada kayo. Kapulaang iti bukod ko nga interes. Kat kayat ko laang amamuam. Dahil di apanang panaw ko kada kayo. Kat isumot tan tinangrugyan ti Kalbaryo. Ti langit nga impagarup ko amagunod ko idi madayuak. Tiyak pulos na rin na. Agsipod taday di matlaang ang kanito. Anang rugyan nagbanin nga impyerno ti panagbiag ko. Mamati ka man wano saan. Pinanggap ko nga ornosan ti malikog anaramid ko. Ngam na unaan ako di ti maihid. Mano a Paskwa tinaglamas. Nga inararapaam ko ang makatanda kayong anak ko. Ngam awan kirat ko. Isakin ay kayat kung tinagbalwalang. Idi pinanawak tinalaki anang sulisong kanyak. Itinapinta sa panagbiag. Agapuanan no apay a pinanawan kayo nga anak ko. Manipo didid.
Awa na tingkar kararag ko. Kadkinit-kintaw ko iti tunggal Paskwa. Ngunit ang balin na sayaan, ti panagbiag yung aga-apa. Intulok ko na alamutan ng tiliday. Kansaam ti panagmaymaysa. Ang sipon ta amok at ita talaga ti kaibatugan ti nagpasulag. Saan ko nagayatan ti panakasarang kanyak di anim? Pakawanan na anak ko. Ala, sumrakan di tabalay. Tapno makapagdadan na kayo matla ang mag-celebrar iti Paskwa. Talaga kadi, amay turod na kami ang panawan manan. Nanang. Pakawanan na. Pagkawanan na kamat nanang. Pagkawanan na. Rene, anak ko, agyamanak, dahituyen ti kararagsakan a Paskwa para kanyak. Tatang, Manong Rene, agyamanak. awan na nyaman na ading ko. Tatang, takinapod no na. Damo pa ila nakitak ni nanang idisimbang petak. Kayat ko nga arakupan. Nga marimimbaw lang amin ti sakit tinakab ko gapoy tinapasamak. Ulit ang kidaw. Gusto nanang, awanin ti rumbang ay kidawan niya di pamakawan. Lipatin tayo tinapalabas. Ket mangrugi ita, mga barwanan tayon. Agyamanak anak ko. Naragsak ka Paskwa. Naragsak ka Paskwa kada tayo amin. Naragsak a Paskwa. Ang pag-ibig naghahari. Latag tagainap kinapasamak manang Emmy. Iti kaaldawan ti panakayanak ti Mesyas, nabukal manen tinarakrak a pamilyami. Kasta unay aragsak mi nang runa ni tatang. Agyamanak iti Diyos, tadinangag na ti kararag ko. Agingga iti baro atawan, nagdadan na kami anang celebrar. Kat kalpasan ti sumagmamano alawas, nagsublin ni Manong Rene iti balasiw taaw nga adda isem iti rupa na. Pudno tay kunada nga amin adawatan tayo iti Diyos kat ipaay na iti umno a panawen. Awanan ti dawatek pay manang taimpaayan ti Diyos amin at tartarigagayak. Daytoy ti padas ko manang. Kat kayat kayo man pa'y akablaawan, itinaragsak a Paskwa, kan narangpaya a baro atawen. To'y pagayam mo, Cristel. Pagayam ko a Cristel, maragsakan takaw maudyanan na, nabukal manen tinabayag anarakrak a pamilyayo. Kat dayawan kayo nga agkabsat, agraman iti amayo. Tanayat nagyo ti pamakawan iti inayo,
kat nagtalinaed ti respeto ken pammatagyo ken kuana. Sapay kumata ipaayan ti Diyos ti atidog pay abiyag dagiti dadakkelyo, tapno na naman nyo pay ti imnas tinabukal manen a pamilyayo. Agnanayon ko mati parabor nga ipaay ti Diyos iti pamilyayo. Kayat kayo man met akablaawan iti naragsak a Paskwa, ken nagasat abaro atawan tayo amin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyaya. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugon iti danal ti